Hola, ¿qué tal amigos? ¿Cómo están? Bienvenidos a mi segundo video. Como les había prometido, les voy a mostrar cómo hacer su primer fogata. Lo único que necesitamos son 8 piedras. Ya las tengo guardadas por acá. Vamos a cocinar venado. Hay mejores recetas para el venado, pero bueno, esta es la más simple. Lo único que tienen que hacer es abrir el menú de crafteo, colocar las piedras de esta manera. Craft. Ya podemos poner nuestra comida. Vamos a necesitar algo sobre qué cocinar el venado, por lo tanto vamos a poner una rama ahí, el venado ahí. El venado lo que hace en el camino y nos dice que necesitamos 1 minuto 20 de fuego. El tronco siempre dura mucho más, pero así que lo que vamos a hacer va a ser craftearlo en tablas. Cada tabla arde por 12 segundos, por lo tanto vamos a necesitar 1 minuto 20. Vamos a poner ahí. Tengo un par de zombies afuera que están atacando la casa, pero no es problema ya que no la van a romper. La casa tiene 3 paredes de espesor, así que no tengo de qué preocuparme. A medida que van saliendo, ya tenemos 3. Esto después lo podemos enlatar con las latas vacías. Para enlatarlo nos va a pedir 2 venados por cada. Puede ser venado hervido, puede ser venado así como lo estamos haciendo ahora. Por lo visto todavía no tengo la receta para poder enlatarlo, pero bueno, podemos tomarlo tranquilamente así. Seleccionamos, clic derecho. Como verán, es muy buen alimento. Siempre hay que dejarlo guardado porque eso tiene olor y atrae a los zombies, así que una vez que esté cocido, es bastante incómodo que estén pegando los zombies desde afuera. Ahora les voy a enseñar cómo hacer el agua. Una vez que ya tenemos esto, yo acá tengo 2 botellas de agua sucia. La agua sucia simplemente la consiguen teniendo botellas vacías, que las consiguen tomando agua. Ahí ya tengo una botella vacía. Y llenándolas en un río, en cualquier lugar donde vean que hay agua en el suelo, les hacen clic derecho con la botella en la mano y se llena de agua sucia. También necesitan cocinarla, aunque no puedo cocinarla acá, voy a necesitar... me parece que no tengo. Voy a necesitar una olla. Bueno, parece que no les voy a poder mostrar cómo hacer el agua. Pero en caso de que tuvieran una olla, o simplemente estas latas también las pueden llenar con agua, las latas sí las pueden cocinar sobre la rama. Pasa que tenía una olla, pero sin querer la solté en el camino. Bueno, espero que les haya gustado el video. Cualquier duda, consulta, no duden en pedirme. Bueno, muchas gracias por todo, suscríbanse y espero que sigan disfrutando de los videos. Chao.